Me he mako kua rongo i te kakara o te toto. Koirā te āhua o te āpitihana whai muri iho i te hekenga iho o Maurice Williamson i tōna tūranga Minita Kāwanatanga mō te raweke i te mahi a ngā pirihimana. Hei tā te kaiārahi i a Reipa, a David Cunliffe, e tika ana kia tino whakamā a Williamson, otirā kia tino whakapāha ia ki te iwi whānui o Aotearoa. Hei tāna anō, he tohu tēnei kei te ngoikore haere ngā whakaaro o ngā minita o te kāwanatanga ki te mana o John Key. Ehara tēnei take i te wawata o Nāhinara e whā marama noiho i mua i te kōwhiringa pōti o te motu, nā whai anō te whakatau a John Key ko te pana i a Williamson te mahi tika hei mahi māna. This is yet another example of the decline in ministerial standards that is happening under this national government. Ministers know that they have to uphold the Cabinet Manual and they know that there is a line, and if they cross that line and show poor judgment, this is a very tough business. In the end you have to pay for those consequences. Ka noho tonu a Williamson hei māngai tōrangapū mō tōna rohe, kua whakaae te Hainamana i te āwhinatia e ia ki te hāmene patu wahine.